Laengz zingh mienh muoz dongh zuov mangc. Janx-Faalaangx jorngx duoz zuov ziex hlaax. Fu'jueiv jangx yungz daaih, zuov gorx siangx yienc nyaah, gauh liemh ndiouc mienh waac jiex jangx daaih. Zuqc laengz zingh yiem mingh singx oc. Zien maaih dauh zuov yie lorqc. Ganh hnamv, ganh hnamv. Yiem mingh singx dorh jienv yie mingh baaux nzung luomh project, naaiv mienh project oc. Laengz zingh camv, dorh jienv mingh lo gorqv naaic daic yiem wuov jiex zingh sienx. Cie nquin oc. Ndaangc fu'jueiv naaic mv keih cie nquin jiex oc. Porv nyungc mv keih zueiz jiex cie nqorngv, baac yaac nqa'haav wuov, nqa'haav cien maaih norm krong wuov. Haaix dauh duqv nanv jienv norm dorngx naaic haih teh zutv nor maah. มึงไม่ต้องมาคุยกับกู mingh nor nziaaux ninh buonc jienv daaih. Ciex suonx jaax sumv nor, ninh mbungv haiz baac nyei, fungx-faatv nyei, nitv nitv nitv, mbuo potv potv haiz potv naaiv. Puov, guaaih la'bieiv-ningh wuov yangh nyei hnangv janx-Faalaangx nor. Ih nzunc naaiv mingh naaiv mingh caux ศิลปิน mienh camv dauh zoux bangc pikv la'haaix, zoux Wiang Janx, mingh buv dorc feix gueix oc. A'horh, a'horh naaic haaix dauh dorh ninh daaih aqv, gengh hiuv haic. A'horh daaih liuz sieqv la'haaix mingh lorz ninh nzengc, tov ninh gapv fangx. Mbuo oix taux gapv fangx lorqc, zuqc mingh lorz sieqv. Yie faaux เวที daauh nzunc nor, wuov jiex bangc pikv oc, baac sux bangc pikv nyei hoc nyei, maaih jienv กระเป๋า ndaangc, baaux nzung dipv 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 dapv, dapv haaix mbuoqc. Juv buatc cie ndaix, juv buatc cie ndaix nor baaux jienv mingh. Juv buatc cie ndaix ndongc haaix mbui cie ndaix maiv hiuv, longc nzengc qaqv tiux siepv ndongc haaix yietc zunc onx zeiz naaiv. Naaiv loz-fin nyei, mv zeiz, mv zeiz wuov dauh zoux bangc pikv naaic. Yie hiuv duqv ganh gorngv yie maiv haih mingh taux, zaux caaiv ndau nor faaux duqv taux guaax lungh lorqc. O, dapv gorx ninh i bung hoc mbuoqc ninh hiuv duqv ninh maaih hoc mbuoqc yiem mv ndaangc. Dapv gorx buangv haic oc. Aengx yietc dauh Norng Ing, Norng Ing naaic faaux mingh hnangv lungh gaengh baaux hnyouv lorqc, ninh mbuo bun nyaanh aqv. Naaiv diuh mienh nzung fungx hnamv mbuo deix maah oc. Wuov dauh, wuov dauh daaih bun nyaanh camv wuov daaih. Liemh ni, liemh mv maaih nzung baaux nyei, liemh mv maaih nzung baaux, guaix mingh blaeng, พิติกิโล nyei, hnaangx maiv maaih njiec caeng gaax. Yie hiuv haic, hnaangx maiv maaih njiec caeng naaic haaix dauh bun njuov yie wuov hnoi maiv? Da'faanh yie mv baac duqv nyaanh lorqc, mbuo yie yiem ga'ndiev naaic yie la'bun nyei doic, bun nyei doic daaih yie faaux kuaaic nor dangh meih se dorh mingh cunv yie. Ih nyaiv ninh mbuo dangh yie mv duqv nyaanh aqv. O, dorh aqv, dorh nyingv la'haaix, yiem huaav oc, dorh nyingv la'haaix, maaih nopv la'haaix wuov. Maaih nopv la'haaix nor, nyei ganh nyei doic ninh bun nyaanh nyei wuov. Daaih yie bun nyaanh mingh liuz ih nzunc, yie nzuonx daaih saauv jangx mv nzoih nor, haaix dauh dongh gaengh duqv bun yie nor, duqv la'kuqv bun deix yie oc. Da'faanh yie tov faaux jienv nyei project naaiv yie ganh zoux. Ndiouc gauh kuv waac, Pinot lorqc, Pinot zoux ndiouc nor, Pinot maaih mienh mangc benx ziangh waanc ziangh saenx nyei oc. Daaih nyei ndiouc naaic zuqc hnangv yie naaiv nor, yie ganh zoux, yie ganh gorngv, yie ganh mangc, ganh mbaix buoz, nzuonx mingh yie ganh mangc, yie ganh jatv. Tov faaux jienv gauh liemh ndiouc mienh waac.